Hey, selam dostlar, sen bürge men ırgan kalayım. Bugün biz dostlarımla Super Skyblock alemin jalgastıratın bolamız. Ya dostlar, bol deytin 2-nji bölüm. Dostlar, eğer de 1-nji bölümdü körmegen bolsaňyzlar, kanala kirip karap ketiňizler. Bol deytin öje 2-nji bölüm körip otırgandarıňyz. Al davayte dostlar, bastayak bol alemdegi выживаниемizdi. Al sizler bolsaňyzlar dostlar, like-larınız basıp, ardan jazılıp ketdi, jazılmagan bolsaňyzlar. Ya dostlar, körip otırgandarıňyz, men mında bitpeýtin bulujnik istoçnigini jasap koýgan bolatdym. Oşa sıradan bulujnik alıp oturuş üçin. Mende hazır 20 это булыжник бар экен. Давайте, достар. Так, 30-га дейін жеткізсек, сосын біз дейін қазір жалғастыратын боламыз. Так, давай, 30-ыншы, давай, алын. И все, 30 таптық. Міне, достар, көріп отырғандарыңыз, мен дейін мына жерді азайтып тастадым, бір блокқа дейін түсіріп тастадым. И мында көріп отырғандарыңыз, бізде верстак бар, печка бар, сандық бар, сандықта мынандай заттар бар. И тағы не бар мында айтпақшы? Жоғарыға көтерілеміз. Жоғарыда мында ауыл бар. Білесіздер ғой, да? Бүгінгі видеода достар бізге басқа аралдарға бару керек болады. Мысалы, қараңыз достар, біз дейтін бірінші серияда осы 2-3-4-5-6 аралға барған болатынбыз. Енді достар, тағы да басқа аралдарға баратын боламыз. Мен дейтін достарым да Изумруд аралына барғым келіп бара жатыр. Так что давайте достар, тезірек кеттік сол аралға. Так, мәм, яқта сыр нау жүр, сыр неге кетіп қалдым, жаққа қоясың ба? Так, достар, яқта сыр жүр ма, не істеп жүрмін да? Так, блайтер-ка құлақ бітесің. Қазір құлақ бітесің, айтпақшы достар, бұның астында торговец бар. Так, міне достар, торговец бар екен. Ол дейтін 32 зомбидің етіне маған бір изумруд береді екен. Негіз жалпы жақсы сделка десі, негіз мен ойымша. Кеттік ал достар, мына аралға барайықшы. Мына арал дейтін өте қызық жасалған екен, андай бетоннан жасалған ба? Жөзе фигня, давайте сонда барып көрейік. Ал міне достар, жетіп қалдық бұл аралға. Ту, білейін достар, біз дейтін астына кетіп қалдық та. Йо-моё, көтерілу керек болды. О, жақсы, давайте осымен көтеріле салайық. Давайте сындырғым келіп тұрған жоқ ештеңені. Ух, қарандар. Білеміне жай ғана бетон ба сонда? Тағы бір астында ішінде бірден бар ма екен? Маған қызық болып тұр. Ішінде бірден бар ма екен? Мен осы ішінде бірден болу керек деп ойлаймын. Давайте біз қазып көрейік, ішінде бірден бар шығар бәлкім. Жоқ достар, ішінде ештеңе жоқ екен, көріп отырғандарыңыздай. Так, онда бетек достар, онда істі жауып тастайық. Короче, бұл аралда ештеңе жоқ екен, жай ғана мындай бетондар. Кеттік ал изумрудына барайық, изумруд аралына барайық. Мен сонда барғым келіп бара жатыр. Блин, достар, бізге болыжниктардан полублок жасап алу керек етті. Бірақ жақсы достар, все болды. Біздің уже қолымыздан келмейді ол. Полублокты жасап алуға ұмытып кеттім. Жақсы, еш жетпес. Ең бастысы жетсе болды мына жерге. Так, давайте осылай. И міне достар, келдік бұл аралға. Так, мынанда изумрудтар алып кету керек. Блин, бізге достар железный кирка керек екен ғой, да? Йо-моё, изумрудтардың бәрін алу үшін. Блин, ұмытып кеттім ғой железный кирка алуға. Давайте достар, команда барып кейікші. Бірақ достар, бізде вообще железо да жоқ екен ғой. Йо-моё. Так, блин, мен железоны қайдан алсам болады? На торговецтен сатып алсам бола ма екен? На торговец бере ма екен? Так, ол бере ма бізге железо? Жоқ, ол бізге железо сатпайды екен әше. Ол дейтін 64 изумрудқа 3 алмас сатады екен. Йо-моё. Железоны қалай тапсам болады? Достар, енді ойланып отырмын. Железен аралы бар ма екен мында? А, міне достар, давайте алтынға барайықшы. Мына алтын аралға барсақ керемет болады деп ойлаймын. Давайте булыжниктардан полублоктар жасап алайық. И саяхатымызды жалғастырайық. Қазір осы онда алтын аралға баратын боламыз. Бірақ бұнда алу үшін железі керек пе? Тұташ, ұмытып қалдым уже. Так, міне достар, көтеріліп кеттік. А, бұғанда железі керек пе? Не, бұны алу үшін тоже? То, блин, достар, бұғанда железі керек екен ғой. Йо-моё. Мен уже ұмытып қалыппын достар, іші көп нәрсені. Енді қалай железі сәйміз бе? Түсініп тұрған жоқпын. Железіні қайдан алсам болады? Давайте достар, сонда да бұны жоғарына көтеріліп көрейікші. Өйткені мен жоғарында бір сандықты көріп тұрмын. Менің ойымша сол сандықта бірдеңе бар сияқты осы сандықтың үстінде. Давайте көтерілік барынша. Так, не бар мына сандықта, түсінбедім. Вы прошли мини-паркур, вот тебе награда дейді. Қайдағы паркур, қуасың ба? О, міне достар, бәсе, мында алмазды кирка берді бізге. Е, болды, все достар. Так, енді алмазды кирка емес, спокойно ала бере аламыз бұның барлығын. Е, кайф достар, бұл алтындардың бәрін алып кету керек бізге. Так, давайте алып кетейік бұның барлығын. Йо-моё, достар, қараңыздар, қаншама алтындар мында. Кәдімгі алтын блоктар ғой, йо-моё, бұдан қаншама слиток жасауға болады. Базар жоқ достар, біз байып кеттік қой кәдімгідей. Блин, кирка алатынын білген жоқпын, бірақ сонда да бір ойлар болды, сондай нәрсе түсетін бар деп. Мұнда сразу бізге 3 алмазны кирка берді ғой. Енді бұл енді базар жоқ енді. Давайте бәрін алып кетеміз бе, бүкіл алмаздардың бәрін? Ту, алмаз деппін ғой, бүкіл алтындардың бәрін алып кетеміз бе? Пофиг маған достар, бәрін алып кетеміз қазір. Короче, аралды толықтай алып кетеміз, в общем. Ойбай, алтындар жерге түсіп қалып жатыр. Пофиг, бізде жетеді онсыз да. Қазір енді осы алтындармен құлап кетпесем болды енді, жоқ жерден. Мәссаған достар, қараңыздар, мына аралдарда неше түрлі мобтар шықты. Мында крипер жүр, ана жақта бір зомби жүр, мәссаған жақта зомбилер жүр. Базар жоқ достар, мобтар шықпай еді бірінші бөлімде. Қазір кәдімгі атып шығыпты ғой. Міне, ұйықтап қалу керек етті просто.
Блин, ату түбү жогору кулак кетип жатыр. Блин, ату менге кулак кетип жатыр барлыгы. Давай, давай. Маган келиндер, кулак калмандар. Так, а, кулап жатыр достор. Уже бир шамасын кулатып жатдым го мен. Давайте мына жакка жол берсекчи, осында куласын. Давай, давайте, давайте, кулмандар, куласындар ма? Керексиңдер сендер маган. Давай, мында кел. Всё, болду, алдым. Короче, всё, достор, жогордагыларын мен алып болдум. Давайте мына болжоктарды алып чык. Әдем емес болып тұрады әйтпесе. Так, всё, болды, алып болдық. Енді просто төменге қазамыз и всё. О, мында тағы да бір сандық жатыр. Базар жоқ. Ойбай, мында тағы да алтындар. Ё-моё, қаншама алтын бізге беріп жатыр. Мына алтындардың бәрін істейміз біз, достар. Ё-моё, бізді просто байғылдырды ғой кәдімгідей. Жарайды, болды, керек емес бізге алтындар. Болды, всё уже. Талайын алып кеттік біз, давайте бүкіл барлығын алып кетуді айтшы нан. Ё-моё, достар, қараңыздар, анда қаншама мобтар шыққан ана аралдарда. Қазір міндетті түрде ұйықтап қалу керек сияқты маған. Қазір өз аралыма барған кезде мен аралымды өзі мен бірнелер күтіп тұрған жоқ па? А, мында мен зомби күтіп тұр уже. Базар жоқ. Всё, походу бір рет қазамыз деп всё, уже бұның артында уже жоқ. Иә, бұның артында уже жоқ, всё болды. Так, алтындар маған жетеді, болды, всё. Бұдан артық уже маған алтын керек емес шығар ешқашан. Бұл әлемде өткені уже талпасын алып кеттік. Қазір енді осы алтындармен өліп қалмай әйтеуір. Бірақ достар, бізде не бар екен ғой айтпақшы? Мында айтпақшы, не тұр екен ғой? Keep inventory тұр екен ғой айтпақшымын да, сол себепті уайымдамауға болады онда. Так, всё, былай алып тастаймыз. И всё, болды енді бір блокты қазбаймыз мынаны. Так, бізге қазір секіріп кету керек тезірек. Давай, достар. Давайте, крутой трюк жасайық ал. Давай, уу! Көріңіздер ме қалай жасағанымды? Так, давайте зомбиді өлтіріп тұрайық. Мә саған, зомби. Мә саған, мә саған. Өл. Криперге атыр. О, жоқ, достар, криперге атыр. О, жоқ. Кет бар. Кет бар деймін. Все, болды, өлді крипер. Ура, өлді. Все, енді ұйықтап қалайықшы. Пока что қалғандар келмей тұрғанда, қалғандар спаун жасамай тұрғанда ұйықтап қалайық. Қазір олар өртеніп кетеді тұрған кезде. Давайте, все, өртеніңдер, кетіңдер бар. Мәссаған, тағы бір крипер жатыр. Йо-майо, не крипер, қайықтан шығып жатсыңдар сендер, йо-майо. Так, давайте, бұнда өлтіреміз. Екі ударымен өлтіреді, негізі қателеспесем. Так, давай, жарылмашы, пожалуйста. Мә, все, екі ударымен өлтіреді. Бір жақсы алмазды топорын осы жақсы екі ударымен өлтіреді. Ох, все, болды, алтындардың бәрін салып тастаймыз. Тапқан алтындардың бәрін лақтырып тастаймыз сандыққа. Все, болды, нормально таптық бүгіндікке, достар. Бүгінгі серияда жақсы заттармен айналыстық. Мына алтындар толық талып кету керек әрине қазір. Давайте астына блоктар қойып алып кетеміз бе? Давайте қазір полублоктарды қойып тек. Бізде 36 полублок бар, қазір осымен онда алып кетеміз қазір бүкіл нелердің барлығын. Так, осылай алып кетеміз, достар. Так, давайте, түсіп қалмаңдар. Ох, міне достар, почти бітіріп қалдық уже. Бүкіл алтындарды алып кетеміз қазір. Дымын қалдырмаймыз, достар, дымын. Ойбай, құлап кетті төменге. Жақсы, ештеңе етпес. Тө, төменге құлай берді ғой қайта-қайта. Все, болды. Йо-майо, болды, все, достар, алтындардан бірде бір алтын қалған жоқ. Бәрін алып кеттік, все, болды. Алтындарды бәрін сандыққа лақтырып тастайық. И болды, все. Енді бана аралға баратын боламыз. Достар, бана бара алмаған арал бар ғой бізде, білесіздер ме? Соған қазір баратын боламыз. Кстати, мен жемістеріме не болып пісті мыналар? Так, мында уже бір саженец пісіпті. Бір семена пшеницы өсіпті. Давайте мен қазір жануарлардың бәрін бір жерге жинағым келіп тұр негізі. Мында келіңдерші ал. Так, сиырлар жинайықшы мында. Давай, сиыр мында кел. Так, сиыр, бүкіл жануарлар мында келіңдер. Давайте, все, болды, мында екеуін кіргіздім. Так, давай, былай тұр. Былай тұр, қой, былай тұр. Сенің жерің емес, но все, болды, мында сиырларды кіргіздім, нормально, все. Білім, мынақта зомби жүр. Нағы үшін зомби? Шық, давай. Сен үй емес бол дейтін. Мәссаған, жетел зомби болып кеткен ба? О, жоқ, достар. Блин. Өлтір оны. Все, болды, оны құтқара алмаймыз да. Блин, зелер сауға тарайды, бірақ все, өліп қалады ол. Өйткені күйіп кетеді ол қазір. Болды, все. Қазір біз дейтін ана изумруд аралына баратын боламыз онда қазір. Кеттік ал, достар. Изумруд аралына барайық қазір. Ойбай, құлақ бүтпен қазір. Йома, зырғана ватыр ол бұл жер кәдімгідей. Так, өтіп кетеміз былай. И былай, былай. Оп. Ойбай, мына жерде құлақ бүтпен. Так, былай. Ал міне достар, изумруд аралына да келдік. Ох, енді толтырып изумрудты алсақ болады. Ох, қараңыздар. Йо-майо, мында тоже изумрудтарды қараңдаршы. Йо-майо, кайф қой просто. Бірақ шын айтсам, қайдағы кайф? Мынандай әлемдерде изумрудтарды алсаң, ешқандай кайф емес, өйткені бәрін дайындап қойған уже. Обычный қарапайым Майнкрафтта тапқанда реально қуанасың. Ал мындай Майнкрафттарда қатты қуанбайсың. Йо-майо, бүгін кәдімгі лут жинау күні болып кетті ғой кәдімгідей. Алтындарды алдық, енді изумрудтарды алып жатырық. Ну, базар жоқ енді. Қанша изумруд? Бізде өзі 26 изумруд бар екен. Бұның астында бірдеңе бар ма екен? Мә, бұның астында тоже изумруд бар екен. Базар жоқ. Қараңыздар, қаншамасы бар. Сандық жоқ па екен? Сандық салып қоятын еді ортасына. Давай, давай, изумрудтар алыңдар. Все, болды, бітірген сияқтымын да изумрудтарды. Иә, походу все, бітірдім изумрудтарды. Все, все, бітті походу изумруд. Мына аралда изумруд бітті. Все, болды. Жа, яғни төменгісі бітті.
енді жоғарыдағыларын бәрін алып тастау керек. Ал міне достар, тек қана осы қалды, осын аламыз и все, бітіреміз қазір. Я достар, білем, бүгінгі бөлімде чөті біз осындай бір рутинный заттармен айналысып кеттік, осындай бір дүниелерді алумен, басқа қызық нәрсемен айналыспадық достар, енді кешірім өтінем, білген жоқпын достар. Просто мен алғым өтіп кетті бұларды. Так, енді білем, келесі бөлімдерде енді бір басқа бір қызық нәрселермен айналысып отырсатын боламын мен. Бүгінгі бөлім осындай өтіп кетті, білмеймін. Бәлкім сіздерге керісінше ұнағанда шығар осы. Так что, білмеймін, олар жазып кетіңдер өз ойларыңызды комментарияға. Қалай болды достар сіздерге бүгінгі бөлім? Ал давайте соңғы изумрудты алайық и болды, все, болды, барлығын алдым. Все, болды, менде бүкіл луттардың барлығы бар, изумрудтар бар, алтын бар. Енді біз бағанағы жетілдірген сайтта изумрудтарды сатуға болады енді. Бізде 64 бір 2 стаққа да жетпейді даже, прикиньте достар, біз бағанадан бері алып атқанымыздың барлығы даже 2 стаққа жетпейді. Ё-моё, аз екен реально. Жақсы, іште етпес. Давайте ана неге барамыз ба, кстати, мына метеоралына барамыз ба? Или жоқ па? И давайте осы арадан бітірейік онда бүгінгі бөлімді, өйткені онсыз да көп нәрсе түсірген сияқтымыз бүгіндікке. Короче, сіздер онда лайктарыңызды басып кетіңдер, егер де тағы да жалғасын қаласаңыздар. Үшінші бөлімде енді бүгін тек қана достар екі аралға бардық, иә? Жоқ, екі арал емес, үш аралға бардық бүгін. Е, иә, бүгін аз аралдарға бардық, бірақ зато достар су аралдарды толықтай тонап кеттік. Достар, келесі бөлімде енді жалғастырамыз. Достар, бағанағы мен құмдар аралға барғым келіп бара жатыр, ана құмда не бар екен? Мен ойымша қызықты бірдеңе бар сияқты сол жерде. Ана жерде кнопканы көріп тұрмын, мен ана кнопканы басқанда бірдене болатын сияқты. В общем, достар, үшінші бөлімді күтеміз. Сіздер болсаңыздар, лайк басып қолдаңыздар. Және арнаға жазылыңдар. Сіздермен бірге қалам. Давайте, достар, сау болыңдар.